Es común que detectes que el escape de tu carro suena raro. Y esto podría ser por distintas razones, por eso en este video te mostraré cuáles son todas las causas de los ruidos del escape. Inicialmente, el primer ruido es por un escape agrietado. Como el escape se encuentra en la parte baja del carro, es común que por la lluvia o por haber pasado por algún charco se moje. Y como este está caliente y le cae agua fría, es común que haya un choque térmico y se vaya deteriorando. Este deterioro suele ocurrir sobre todo en las soldaduras de los tubos o en las conexiones con los silenciadores o catalizadores. Si hay alguna pequeña grieta, se podría escuchar la liberación de gases como un silbido. Se podría escuchar algo así. Oh, okay. Ahí nomás, tío. A veces la liberación de gases no es solamente de alguna grieta, sino de los empaques de la conexión del múltiple a la cabeza o de escape a escape. Estos empaques están diseñados especialmente para soportar el calor, pero ya con el tiempo y el uso se dañan o por algún desarme se pueden romper y al armarse por ahí fugar los gases de escape. Precisamente también debido a algún desarmado, los tornillos del múltiple se pueden romper y algunos mecánicos ya no se los ponen nuevos. Lo dejan así con la cantidad mínima de tornillos y por ahí puede fugar. Otras veces no es nada más por una grieta, sino por un agujero considerable debido a la corrosión en el silenciador o en alguna parte del tubo. Si esto pasa en el silenciador o antes del silenciador, el ruido será muy fuerte y muy agudo. Se podría escuchar algo así. También la mayoría de los escapes contienen una lámina térmica que protege de la irradiación de calor a los componentes del carro. Suele ocurrir que con el tiempo y con el uso y sobre todo con la vibración, los tornillos que sostienen esta lámina al múltiple de escape se aflojen, propiciando de que al momento que aceleras o le exiges al motor se escuche un sonido como una lámina pegar. Se puede escuchar algo así. Este mismo ruido podría confundirse cuando por dentro el catalizador está roto. A veces, debido a un choque térmico que el escape está caliente y lo llenas de agua, la parte interna, la cerámica del catalizador, se puede romper. Si esta se rompe en fragmentos pequeños, también se podría escuchar como golpeteo de lámina. Ahora, el siguiente ruido es debido a los soportes dañados. Como sabes, el tubo de escape a lo largo de la envergadura del carro está sostenido por gomas de hule. A veces, estas gomas de hule o los soportes metálicos que a veces tiene se pueden romper o las gomas se pueden dañar. Si pasa esto, podrías escuchar como un golpeteo esporádico cuando tu auto sufre determinados movimientos. Ahora, el siguiente ruido son las explosiones. Estas explosiones suelen ser por combustible no quemado derivado a un mal timing en el motor o un exceso de combustible. Si la mezcla no se quema en el cilindro, puede salir la mezcla homogénea por el escape y derivado a la temperatura puede tronar ahí. Esto se escucha en los carros como una fuerte explosión y se puede observar una ráfaga. Y el problema podría ser por mala sincronización, por las bobinas dañadas, por alguna bujía dañada
cabeza o los propios cables que transmiten la corriente. En un video próximo te hablaré más sobre este problema. Ahora el siguiente ruido es un gorgoreo o como si agua estuviera hirviendo derivado a que le ha entrado agua al escape. Esto suele ocurrir en tiempos de lluvia si has pasado por una fuerte inundación o por algún charco y ya sea derivado a la temperatura el agua hierve o derivado al flujo de gases el agua se perturba. Esto podría escucharse algo así. Ahora, el siguiente ruido es derivado al tubo flexible. Este tubo permite que el escape tenga ligeros movimientos para que no sean transmitidos justamente a donde está fijado, que es la cabeza de aluminio. Este tubo está realizado de un montón de cerdas entrelazadas que permiten flexibilidad entre ellas. Básicamente son un montón de mallas empalmadas y con el calor, con el tiempo y el uso, estas mallas se pueden romper, provocando que entre ellas haya movimiento y se escuche al momento de que el carro funcione. Se podría escuchar algo así. Ahora, el siguiente ruido se presenta cuando el auto está apagado. Se suele escuchar como un tic-tac o sonidos bajos, como si algo estuviera tronando esporádicamente en la parte baja del carro. Esto es porque después de algún tiempo de manejar y apagas tu carro, el escape se queda caliente y al momento de estar estacionado, sobre todo si hay corrientes de aire fría, afectan al escape, propiciando que este se enfríe relativamente rápido y se contraiga. Estos cambios de tamaño debido al enfriamiento hacen que se generen estos ruidos porque en la junta donde se conecta escape con escape suelen cambiar los tamaños. Por eso se pueden torcer un poco o las distancias aumentan generando estos golpeteos que tú puedes escuchar. Otras veces tu carro puede sonar distinto, pero el problema no es el escape. La falla podría venir directamente del motor. Por eso ya he hecho un video específicamente hablando de las fallas del motor y también de las fallas de la cabeza. Te los dejo en la descripción de aquí abajo. Por lo pronto déjame saber si me faltó mencionar algún otro problema del escape. Eso es todo por el video. Si te gustó, dale like y suscríbete. Yo soy Carlos Molina. Muchas gracias. Hasta luego. Perfect.